amat dam nangpo, non amat konat pensi kevang ma, non adak atum non amat immediate chedam nangpo. Nelitum alam lo, nelitum ajat chinilo, latum pini amat damvek nangpo. No rest. Nelitum sangse. Nelitum sangse. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live! Long live! Long live! Long live! No rest! No rest! Karbi hai alam ma! Hai lo, hai lo! Karbi hai alam ma! Hai lo, hai lo! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi hai alam ma! Hai lo, hai lo! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Number ta dolo, patta number ta dolo. Angton angthek ta mukha ta do-ik laplo. Voiphit me lahai akeche eso atum thangnat angthek alo ta angthek thepin alanglitum aningkan aningkan lo Karbi atum aphan alongle nangcherai bor-i keter kehap pen puno, kebai kipu pen puno. Lasi non ephong abang ahemphu abang kachechak nangji si nelitum aphan complain nangpale si nangpijok pidun tha pu pensi nelitum Karbi alongle jok nangji pu pensi kevang-iklo dak abangke. Business tame kachoklem, room bhara tame kipipon lapusonsi theklonglo. Lasi ahemphu abang nelitum aphan lamthe nangpachinilo, je lapuson alam do, apotsi nelitum aphan nangrap tha pusi nelitum alanglitum aphan kedamtang arni, Friday arni nelitum vangsi alanglitum aphan ultimatum pilo. Je nelitum angbong dak pakhali nonpo. Bonsitame alanglitum abang pakhaliledet. Alanglitum abang ning aling si lapusonsi business choklem ponbomsi dokok, dak athengno tame dokan do. Lasi mathanon je ningkan ingkoi sose pen ladak business choklem pulo tangte, lapu-an hisap kuri damtha nanglitum ningkan ingkoi. Ko-an akuti lo ne dak alanglitum business kachoklem pen ale long-etlo. Karbi alongle along. Dei. Apotsi non abangke nelitum labangke chechak un-e, athe dak ke Diphu rongsopi along amat. Lasi lapuson Karbi alongle Council aphan, Karbi aphan langplot pen alanglitum kedo abangke lake ningduk meme alam. Lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan kachiningri abangke lahenlo je nanglitum, ilitum alongle, ilitum cheprotect pame nangji, bang akhei aphan pidetri. Lapen council sitame aron do je lapuson non Karbi mate non ST atum aphan ke dak longle pilongle, transfer longle, patta ta pilongle. Apotsi alanglitum aphan pini amatsi cheterek nangji pusi nelitum alanglitum aphan hukum piponsi non pangcheng ponbomlo, alanglitum cheterek resi la dak wall sitame nelitum sai jokje methang pen pinangkoklo. Lapen non latum chetereklo pote lahai hem an tame nelitum paru ponlapo. Lalo. To kaveta dak song chipu pipin pen party chipu pipin pen Karbi alongle jok nangji, dak nangcherap tutun pen pini abangke isi arni kemelo lapen isi Karbi aphan pini kehai arni mate Karbi Victory Day pusi pu nangpo. Lasi ning arong parpiklo pini abangke la-an arni Karbi Anglong ba, Karbi Anglong kelason dopik la along kaprek kaprek setame parok atum cherai setame pini abang isi pen isi angton mane isi arni si ode pachundet puke un-edetji. Si isi pen isi abangke pini abang ladak Matipung athengno, Arboretum athengno abangke pini pepejok longchetlo. La-an arni ke Terang hem alongle si inut amumchai mate keche kebe aso atum thi bor-idet pusi nelitum arjo, nelitum complain pidet aphi pen nelitum pini dak vang pensi ladak alongle abangke pejok-iklo. Lasi labangke kadokave setame lake neli jun inut jongjung pu a contribution pu kalilo, Karbi arat a contribution lo, Karbi arat a kehai pusi neli abang pu nangkokpo. Lapen Karbi arat aphan puthot kachiningri kangtung abangke pini ladak pen nelitum hormu hortal setame pathithik lapsi along kaprek ketoi-ikpo. Lasi Karbi atum setame cheroktok pen lapuson arleng aphan, illegal aphan, illegal migrants atum aphan mane suspected illegal migrants atum aphan ke dim aklong chakchedetji aphansi nelitum ahin pen pachini-iklo. Lasi kevangji la arni setame Karbi akhei along abangke kejok nangji pu along abangke itum party song dhorom chipu pen pen arjapdunpo lapen chesongdunbompo lapen komane apisung ke keboi do putangte dak do-an atum setame pachini-iknon, nelitum un-an mane jakong horang pen chenglo bidi sore abang cherap nangji, kardom. Nelitum pulo nanglitum konat pensi kevang ma, mesen pen nanglitum vang apot mesen pen nanglitum chedam-iklo. Lasi alanglitum konat along ne kedam-i labang chininedetlo. Lasi public atum setame rat det aphan kachiningri abang lapu henlo, tangka maha pathethe nanglitum pathethe ra lapuson suspected illegal immigrants atum aphan ke nanglitum dim aklong chakchedetji aphansi nelitum ahin pen pachi nangchiningri padikrimlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan setame alanglitum vote bank pu mathathe ra lahai atum aphan dim aklong kechak tapji aphan klem-ikri non, athe Karbi Anglong abangke lapuson aron re pen nangkedo-o, aphai nangkedo-o pu ajoinesi pini ke Karbi atum abangke methang-edet longri along ta minority asonsi nangmandetlo lasi. Laso aputhak ke anuttin setame nelitum det a-duty pu alu, anuttin a-Karbi arat cherok tok si non apor do nangpo. Lapu jongsi itum party song dhorom alam chepathe bom pen chepatin bom lang pute kevangji lang abang ilitum kesung angdeng abangsi ilitum dun. Matipung adak town lo, Matipung Arboretum Craft Center, laso garden athengno lo, lake ward number 7 si purilo ladak ke, lasi ladak henlo jo rat atum dak langnon, ladak henlo ilitum imek prang nang, non apor ke lasi, ilit neli pulo. Karbi do-an ta non apor ke thurnoi, thurnoi, arjapnoi, Karbi atum ta thurnoi. Nangne, party chepathe nangnelo, dhorom chepathe nangnelo, Karbi. Lasi solangdo Karbi arat do-an ta thurnoi, thurnoi. No autonomous state, no rest. No autonomous state, no rest. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. Ano neli pachini lang lo. Chesong nang, chesong lote chunpo, lasi Karbi atum eklaivet do nangji pu adim ke lalo. Lasi netum pini dak Arboretum athengno pen pangcheng ponlo. Lasi ako step by step netum damthupo. Lasi ansose ako chesong thulang, lapen ansose Karbi hai lo ma? Hai lo, hai lo. Karbi kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi hai lo ma? Hai lo, hai lo. Pini ning arongpik hangjang, athema pi apot ma putangte arjidin tui pen la ta kichi atum, mate la akhei atum, itum Karbi alongle do bor-i, kichi bor-i pen itum arjidin tui pen labangso longle hem phuvek atum sitame kesung kecheng along pen puthot nelitum aphan complain nangpisi nelitum kadokave Karbi arat chingrumpet pensi nelitum labangso asai abang kedenglo, lasi pini abangke kadokave kacherap pen ajok Karbi Anglong arat mate Karbi kethe keding pen chenglo. Kaprek kaprek amphang asong atum sitame, la student organization sitame kacherap pen ajoksi pini nelitum labangso asai abang kechunlo si ning arongpik hangjang, lasi pini labangso media hul pen neli pachini kangtung lapuson henlo, ilitum akhei along cherok tok isi do nangji lapu henlo. Mane along kaprek kaprek sitame ilitum lapuson akesung dopik hangjang, lasi pini abang ilitum dak kechenglo. Ansose aphrang kevangji abang ansose nelitum lapuson asai abangke lake klem ponbompo, deng ponbompo, nelitum neta nelitum kaphi chirurelo. Lapen isi labangso media hul pen kachiningri abang ke lalo. Ilitum Karbi atum penang an atum abangke la tangka kepathe pen kecheng angko ke list pipo, bhara pipo mo aphi lote bang akhei atum patta cheselam deri ti, patta che-ot krai ti lasi. Labangso media hul pen neli kachiningri kangtung abangke un-an pen ilitum tangka pathe thera labangso list kipi ahui pate ilitum ton nangpo, lasi ilitum pini abang ladak pen ilitum to-iklo, lasi la alanglitum konat tong namni ne labang chini sitame ilitum cherok tok pen kedo pen alanglitum aphan ilitum dim klong chak chedetji aphansi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame pachini. Itum aphan alangli dak longle malik Prodip Terang nelitum aphan nangthan pen, nangpinkhat pen nelitum laso asai abang pini pachunlo. Lasi angthek abang. খালী কৰক বুলি বহুতবাৰ তেওঁ অনুৰোধ কৰিছে, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, কিন্তু তাই উঠি যোৱা নাই। তাৰপিছত উপায় নাই, প্ৰদীপ তেৰাঙে কাউন্সিলত গৈ পেলাই কাউন্সিলৰ পৰা হিয়াৰিং কিয় মাতা হৈছে, কিন্তু হিয়াৰিঙত কেতিয়াও নাযায়। যেতিয়া মাতিব, বেমাৰ হৈছে, কিবা এটা হৈছে বুলি কৈ পেলাই তেওঁলোকে কেতিয়াও নাযায়। সেই নোযোৱাৰ কাৰণে পিছত আকৌ এই তাৰ পৰা কেছটো, আকৌ পুলিচে আকৌ কেছটো লৈ ল'লে। পুলিচে কেছটো লোৱাৰ পিছত মালিক আৰু যিজন বহি আছিলে গোটেইখিনি কেছটো চালি জাৰি চালে, চাই পেলাই এই যিজন বহা কৰি আছে, যিজন চাপুৰা বেগম বুলি, তাই কেছটো হাৰি গ'ল। হাৰি যোৱাৰ পিছতো এতিয়ালৈকে যোৱা হোৱা নাই। এই গতিকে আমি গোটেই মিলি পেলাই ইয়াত বহুতো বেলেগ বেলেগ ধৰ্ম আছে, পাৰ্টি আছে, অনুষ্ঠান আছে, অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, আমি গোটেইখিনি আহি পেলাই তিনিদিনৰ আগত আমি তেওঁলোকক আমি কৈ আহিছিলোঁ, ৰিকুৱেষ্ট এটা কৰিছিলোঁ যে যিহেতুকে আপোনালোকে মালিক ইয়াত নহয়, এই গতিকে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা গুচি যাওক বুলি আমি তেওঁলোকক আমি নিবেদন কৰিছোঁ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছিলোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে নামানি আজি চাৰিদিন পূৰ হৈ গ'ল, এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে যোৱা হোৱা নাই। সেই গতিকে আমি আজি আহিলোঁ, আহি পেলাই ক'লোঁ যে আপোনালোকে কেলৈ উঠি যোৱা এতিয়ালৈকে বুলি ক'লে। তেওঁলোকে কৈছে যে আমি ইয়াৰ পৰা উঠি নাযাওঁ, এনেকুৱা বুলি কথা ক'লে। আমি 5 বছৰ যদি ইয়াত বহিলে এইটো আমি মালিক হৈ যাম বুলি তেনেকুৱা কথা এটা ওলাইছে। কিন্তু আমি কৈছোঁ সেইটো কেতিয়াও নহয়, কাৰণ মালিকৰ মাটি, মালিকৰ পটা আছে, মালিকৰ দাগ নম্বৰ আছে, পটা নম্বৰ গোটেইখিনি আছে, সেইটো থকাৰ পিছততো কেলৈ বহিব পাৰিব? যদি পটা কৰা হোৱা নাই, খালী মাটি হ'লেতো বহিব পাৰিলে হয়, কিন্তু খালী মাটি নহয়, অলৰেডি মালিকটো আছে। সেই মালিকে আজি নিজে এইখিনিতে আহি পেলাই আৰু দল সংগঠনবিলাকক ৰিকুৱেষ্ট কৰি পেলাই এই মাটিটো খালী কৰিবলৈ কৈছে আৰু এইটো কাৰণে আজি ইয়ালৈ আমি আহিলোঁ। Pensi alanglitum dokok pensi pini arni ke abang alangtum thir pame asonsi alangtum chemathalo amatsi alanglitum Alanglitum aphan court a case pilo, alanglitum remdetlo lapen ke alanglitum amethang si Sapura Begum abangsi police case pilo, police case pita alangtum methang si remdetlo, la Prodip Terang abang ta thurnoi po phong aphong ningje tiklo, same alanglitum thum thurthe. Lapen ke council pen ta alanglitum aphan hearing hanglo. Same council aphan ta alanglitum langplot si hearing ta alanglitum damdedetlo. Pulo tangte alang ilitum a council aphan alangtum ardi pithekthedetlo. Lapulo pulo tangte alangli isi choningri bai council atum si labangso case ta expose si alanglitum abangsi ladak ke eviction asai klem nangji pulo. Setame lapu-an arni pen alanglitum si bhara chipibom lapen lapu-an arni abang alanglitum si atangka kamai bom si alanglitum chobomlo. Lasi itum a council ta klem nangji pulo. Athe ilitum council book along, council roll along ada toktanlo. Hadak council roll page number 15, control of transfer of land pu laso alongsi toktanlo itum council pen ke, ilitum tribal atum ke bang akhei aphan longle jor longle. Lalo lapen non tribal atum tribal aphan abang ta longle jor longle lapen gift ta pi longle pusi hadak control of transfer of land pu along hadak si page number 15 along si toktanlo lake, lasi a right ave latum ke nangkedoji aphan. Nelitum alanglitum alongle pusi nelitum tang pudun thari ave. Lapen alanglitum jongsi 1951 kevang pulo tangte nelitum thangta nelitum puthai ave. Office ame pini arni ke alanglitum non abang ke alanglitum ke kaji kali, nelitum ladak kevang atum aphansi, nelitum aphansi alanglitum dam-o nangtum lake nelitum longle pusi alanglitum ningje ronglo. Lason pulo tangte lake chitherak memelo. Lasi ilitum lake council atum ta labang ke kaiketa lahai abang ke itum Karbi alongle pulo tangte kaiketa mane keklem pipa prap jinjin abangsi kenangji. Athe la council roll along masi page number 15 along masi jongdaklo je ladak abang ke non tribal to tribal among ta longle abang ke nam longle lapen ke jor longle pu abang ke lake tokdaklo. Lasi lahelo neli dham, neli ahin pen kepachini kangtung ke lasi Sapura Begum pu atum ke pini angbong pen thur nangpo. Nelitum abang sodak pen alanglitum aphan ta pachini ponlo lapen ke nelitum ahem sitame nelitum eviction asai pen neli dak song do-an abang ke nelitum chingrumsi nelitum eviction asai pen name dengpon bomlo. Lahelo neli ahin pen pachini kangtung ke lalo.